Register Assembly LA Bokajan LA pen Howraghat LA along an ongdung arong pen ahoi kethakpon along Kohora arong pen ta chedondun thekthe alamthe chepaklangpon. Patumi niphai hini arni lakha ingkoi ra throk Duarbagori constituency keparlo Kohora Chandra Sing Rongpi Open Stage along rong pho arat thurpak pen Register Assembly LA Bokajan LA pen Howraghat LA along an ongdung arong pen ahoi kethakpon along chedondun thekthepo alamthe ningduk chepaklangpon. News Desk Report, Time News, Diphu. Pini nanglitum aphan nanghanglo, nangkehang nangkok alamthe ke lapu henlo. Non hetjon ilitum aphan la Legislative Assembly anghoi kethak labangso along ilitum homosti ta poridunlok, laso apotsi nangkehang-iklo. Lapen nelitum abangke mane soni alam penlo pini kehang abangke, isi abangke ning arong alam ta dolo, isi abangke ning ke-oi alam ta dolo. Ning arong alam abangke lahenlo, nelitum Karbi Anglong aphan isi Legislative Assembly a-seat anghoi nangkevanpi thek apot neli Tuliram Ronghang sir pen la alanglitum aphan ta neli choro parpiklo, seat isi nangvanpi thek apot. Bonsitame ningduk alam abangke lahenlo, je nelitum pu anadin pen nelitum ke Bokajan LA alongsi dodunbomlo, pen nelitum tebok het asonsi ladak pen thekdamlong pen nelitum ajat akam along sitame tebok het amatsi nelitum joidam ke. Bonsita non nelitum aphan abangke ladak Dolamara pen lapu Kremkro Bagori anta nelitum aphan abangke Howraghat LA alongsi nangpaludun chokpo pusi arjulong, laso apotsi nelitum abangke pini abangke ningduk chepaklanglo. Athema nelitum ladak arat abangke nelitum ke keduk arat. Kaziranga arat abang keduk arat, nelitum chongda chotelo pensi nelitum choklem chodam. Laso ajok nelitum la-an akehelo ke nanglitum le matha-ik detnoi je transportation pusita nelitum ko-an ne keduk. Non Bokajan nelitum abangke direct gari longlokpo, nelitum arnisi vet angbong sitame nelitum lerok pen pini hem le nangchivoiji pusita un. Nelitum subdivision sitame, circle office sitame Silonijan si do, amatsi nelitum bai non ako ke joidam ke asonsi thekdamlong. Bonsitame nelitum aphan non LA along jongsi Howraghat along jongsi nangparlolo pulote nelitum circle office sitame ha Phuloni asonsi nangponpidetpo, lasi halapu-an kedam-i abangke nelitum arat atum abangke keduk kesung dopik an, hapu-an abangke arnisi vet le un-e, bonsita le un pusita nelitum ako nangchivoiji aphan ketora dopik an, lapen haladak akethe keding atum aphan ta nelitum abangke chechinidunde pinlang. Nelitum keduk kesung alam le chethandunji pusita. Non an abangke nelitum jo kachinghon Richard Tokbi sir, alanglitum aphan anta nelitum chinidun-et, Doctor Numal Momin sir atum aphan ta chinidun ajoksi non an keduk kesung abangke alanglitum aphan along chethandunbom theklo. Bonsita non nelitum aphan jongsi nanglarpi phaklo pulote nelitum ke keludet arat, kedukdet arat, nelitum ke kosonlo ma? Mo, non kedukbom, ansose si nelitum ke dukthubompo, nelitum ke border alongsi dodun. Non sitame keduk kesung dopik an, lahai alam kosonsi nelitum halapu-an paledun thekpo ma? Laso apotsi pini abangke nangchiningri-iklo. Je ilitum local MAC sir Richard Tokbi kehai pen, Doctor Numal Momin lapen ilitum kachinghon Tuliram Ronghang sir alanglitum aphan ta kachiningriji pu ke lapu henlo je nelitum non kedobom ason thakthaksi puthot Bokajan homosti along le dodun long asonte pusi nelitum chiningri piponji pusi nanglitum aphan nanghang-iklo. Lasi sir nanglitum ta Election Commissioner asar aphan nangchingki pidun-ikra puthot nelitum aphan ladak Bokajan LA along le padodun long thotji aphan nangbor-ipik tha, athema nelitum Howraghat an abangke katora dopik an hapu-an nelitum dun-ik-e. Lasi puthot alanglitum akehai atum pen le puthot than pathanpon-ik nang alanglitum. Pajirlo. Jasemet pet abangke non kechetheklongbom Kremkro pen Kakojan an. La population nangdamlo pute 9,000 ba 10,000. Laso angbong tame non chechini bangphu ko-an atumsi circle office, methang patta, land patta, akam he chedam, cheklem nam na pulote isi longlokji, bang suri isi bak amui si haladak office chini chot, cheklem nam anchot. Nelitum akasiksak ke jasemet ke lahenlo, non het ingjir ke ningje atenglo. Chehoklo, lason MLA nangpabat abang ke lake apak ta chekroidundepo abang lo, nelitum ta chekroidunlo, chehoklo. Seta jasemet abang ke bangso area amonit akeduk akesung jitu kechetheklong, kethek kere kave. Lalo pulote apar ta nelitum ke dak border chehoino, ongdung dung non ta land patta miyadi kave dopiklang. Lapu ahoi nangkangdoi alam hei ta dolang. Lalo pulote nelitum ke non abang ke ahok ahak 109 nong pu non ke, Howraghat 109 nong lo. La 109 nong nelitum aphan Howraghat homosti nangpondet pulote, nelitum arat abang ke dak pen ha Nagaon bypass dam nangpo. Nagaon bypass pen ha Doboka dam nangpo. Doboka pen si ako luthu mati ke nelitum abang ke Howraghat lelelo. Lalo pulote bangphu ko-an atum si dak dampo. Lalo pulote ansose nelitum ke paphi lapen itum akesung abang ke doji. Lasi pini nangtum media hoi pen neli kachiningri langlo. Jasemet pet dak 26 nong Duarbagori Education EM Richard sir, lapen MLA Momin sir, lapen Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang sir, alangtum bangkethom aphan nelitum chiningri padikrimlo, nelitum aphan nanglangpite, lapen 108 nong jitu Bokajan, labangso homosti le nelitum aphan nangthapte, ansose dak arat akeduk akesung joi michotpo, lasi nanglitum hoi pensi alanglitum aphanta chiningrilo. Lalo.